He hōtaka e ako ana i ngā Māori neke atu i te 120 ki te whakaoho i a ringa waihanga. Ka mutu kua waimarie tētahi marae i te whai pukenga o aua tauira, i te mea nā rātou tētahi whare hauora mō te marae i hanga. Anei rā a Heta Gardner. Te hamahama me te kerikeri mo te painga atu o te hapori. We started from absolute dirt, which is what this used to be, and now the finished result is pretty much the shell of a house. Koinei a Nathan Te Ruki Mahari, he uri nō Te Āti Awa, ā, ko ia hoki tētahi o te 120 i waimarie ki ngā karahipi hanga hōtaka ki konei ki WelTec, ā, ko te whare nei i tū nā te whakaheke tōtā o ngā ākonga 16 mō ngā wiki neke atu i te 30. Tuia ki tērā he tānga manawa mō ngā ākonga, nā ō rātou ringa ake i tū ai tēnei whare hauora. They could be out on the sports function on the um, on the rec out here on Te Whiti Park, but they'll say, I built that because it's going to stand 50 years minimum, but probably 100. Ā, he painga atu ki tua o te hanga whare me te whai tohu i toko ake. He paopao i ngā akoranga mō te taha mātauranga hoki. The way we approach it in a team environment, it's not sitting in a classroom in school, this is the classroom, they build it. And the students have achieved probably about the highest um, increase in literacy numeracy in all of WelTec. And our Pacifica students the same, you know, and they've done this, you know, several years in a row. He āhuatanga kei te mōhio pai a Te Heke Rurehe, te kaiako o ngā ākonga. I whai oranga ia ki tētahi karahipi e rite ana ki tēnei, neke atu i te 40 tau ki muri. Ināianei kei te whakamahi ia i ana pūkenga ki te whāngai i te reanga kei te piki mai. When I went through the, I wasn't that very skilled with my hands, so looking at these young fellas coming through now, they, um, you know, they, I can see where they are. This was sort of similar to me. Mā te tūhono atu ki te rūnanga me te marae o Waiwhetū i ora ai tēnei kaupapa. Heta Gardiner, Te Karere.